minu esimene vahekord oli minu esimene selline tõsisem suhe ka gümnaasiumis. Ja me olime koos 2,5 aastat. See oli ka ebameeldiv ja piinlik. Kohusellega ma ei mäletagi ausalt. Ma tean, et see oli mingi peopäev oli vaata, aga järgmine päev kohusele ma ei mäletanud mitte midagi teemisest juhtust. Kui ma olin 16-17 ja see juhtus mu teise kutiga. Ma rohkem ei räägiks sellest. See ei olnud kõige toredam moment. Ma ei saa öelda, et midagi halb oli ja ma ei saa öelda, mitte, et see midagi nagu väga head ka oli, aga see oli selline normaalne nagu ikka. Minu esimene vahekord oli umbes 10 aastat tagasi, umbes rohkem kui 10 aastat vahema naisega. See oli 13-aastaselt. Noh, ütleme nii, et see esimene vahekord oli selline, ütleme, suht kähkukas. See oli ka ühe küllakutsel, ühel veiniõhtul. Ja see läks ka nagu käest ära. Kuna see oli inimesega, keda ma reaalselt armastasin, siis oli väga hea.